Cule tuini ah Microsoft Word Lesson 4 kan zoh ding ih, ziangmi ha kan zoh ding ti si le cu certificate tuah dan kha kan zoh ding. A hmaisabik ah certificate tuah dan hi a bang aw lo ih, cumi ahcun mi ṭhen cun A4 kan hmang ih, orientation ah portrait hmang tla an um ih, landscape hmang tla an um. Cumi cu mah le duh dan a si ih, tuizan caan ahcun landscape hmangin a tuah dan ka run rel ding ih, cule hmaisabik ah A4 kan rem ding ih, paper kan rem ding ih, orientation kan rem sal ding ih, cu ṭheh le margin kha duh dan in a ret theih. Margin hi limit a um lo ih, custom margin ah ka lut ding ih, 0.8 square in ka ret ding. Cule, okay. Cucu sisehla, certificate kan tuah thok thlang ding si le, ziang ha poimawh thlang ti si le, a frame kha khui in kan design ding ti si le cu design sisi in page border ah, himi page border hman dan hi a hmaisa video ah page background hman dan tiin video ka tuah ih nan rak bih sal thei. Page border ah hin art ihsi in ka duhduh ka hril ding. Zirnak a si ruangah ka duhduh kha ka va hmang ding ih mawi tuk in ka tuah lo ding. Mah lawngte nanmahte nan tuah ve tikah mawi deuh in nan tuah ding. Okay, kha kha page border sisehla. Cun paper hi kan zoh ding ih white size kan hman tikah hmaisabik ah insert ihsin word art ah ka duhmi kha ka va ngan ding. Mah lawngte himi hi mah le duh dan in word art kherkher ih ngan lo khal a theih. Okay, himi hi a lai um ding kan duh ruangah ka dir ṭhawn ding ih, hinah hin theihkauhnak ka run rel ding ih, layout ah hin object pakhat kan dir ih a lai ciahciah ah um le um lo timi kha khui in kan va fix ding ti si le cu layout ah align ah use align guide timi kan on ding ih, cucun object pakhat kan dir tikah paper a lai ciahciah ah cun margin a duhnak ah a run fix ding. Cu ṭheh in address ngannak ding hi mai duh dan dan ngan thei hi. Okay. Ka ngan ṭheh zo himi hi a hnuai ka thlak ding ih, cun a lai ka ret ding ih, himi hi ka ṭhawn leh men ding. Cun himi hi center rak um zo. A tam deuh si le cu pakhat ṭhum ding ih. Okay, sisehla a hnuai ah si bang sehla himi hi kan bet lai ding ih ruangah a hnuai ah ziang ha kan tuah thlang ding ti si le, this is to na a hnuai ka ṭum ding ih, Control le L ka hmet ding ih, left ah serial number himi hi certificate hi pek dan a bang aw lo ih, himi hi tlawngta pakhat record ih an luhnak serial number kha kan tuah ding. Tab ka hmet men ding ih, hinah hin a ṭhen ahcun ISSU ih issues date ti tla an tuah ih, a ṭhen cun date tla an tuah ih, cucu mai duh dan dan a tuah theih. Certificate suah ni tinak a si. Cun tangah ka suk ding ih, Hinah hin line ka laksak ding ih hmin kan ngannak ding kan ti kei cu. Cun hihi duhdan a bang aw lo ih mi ṭhen cun daughter of, son of ti vek tla an ngan ih kei cun ka run ngan lem lo ding ih example men a si tikah keimah ih dawr ih ka hmanmi kha ka run tuah ding. Ok. Si bang sehla hinah hin ziang ha ra ṭul thlang ti si le, tu hi cu computer certificate design tuah a si. Certificate hi bang aw lo ding ka ti zo kha, cawimawinak certificate ti vek, sunlawinak capi ti kha a ra um ding. Hinah hin zirmi kan tuah thlang ding ih, tu cu zirnak a si ruangah Certificate in Computer Application course ih kan zirmi pawl kha ka tarlang ding tinak a si. Cucu sisehla, tihin kan ṭheh thlang ih, himi hi a lai ka ret duh ih, Control le E. Cun himi hi kan ṭhehmi hi a hmaisa ih le senah zir ding a um zo ih, bullet kha ka duhduh ka pe ding. Cucun, nahin ziang ha ra um thlang ding ti si le, Kha himi hi center kan ret ding ih left indent thawn kan dir thawn ding. Ticun certificate kha awlsam tein kan ṭheh ih a design cu mah le duhdan in a design thei ih mawi ti dandan ih tuah ding tinak a si. Cuvek kha vekin certificate hi portrait le landscape kha force by force a um lo. Mi ṭhen cun hinah hin ziang han bet hrih ti si le shape an la ih nahin passport bennak ding area kha an tuahsak ṭheu. Hihi a simple men, shape fill ah no fill kan ti ding ih, example. Sisehla, hihi a tam tuk a si le cu select ding ih, nakhan paper adjust ding. Hitihin certificate kha simple tein kan design thei tinak a si. Maute ka rel zo bangin a tung zawng tla a ngah kha cu a paper ih zirin mah le duhdan in a tuah thei ih, himi cu Microsoft a zir zo ih buainak nei pawl an um pangah tiah certificate tuahdan design pakhat kha lesson 4 ih ka run tuahnak a si. Ka lungawi.